Pemirsa, wilangan pasien séda sangkaning COVID-19 ring Bali tanggal 26 Oktober kauningin kantun maweweh. Sampun salami tigang rahina pasien séda ring Bali nincap. Rauh mangkin kawéntenané nglangkungin wilangan rahina sadurungnyané. Lianan punika, pawewehan kasus anyar nincap dasan diri. Wilangan inucap kauningin tedun saihang ring rahina sadurungnyané sané wantah 54 diri. Panincapan kasus kauningin setiman diri, dadosnyané katah wilangan kasus COVID-19 Bali langkungan 160 talian diri. Pinih akéh rauh saking Badung, antuk 15 diri, Tabanan miwah Dénpasar suang-suang 10 diri. Selanturnyané wénten Gianyar antuk petang diri, Karangasem saha Buléléng suang-suang maweweh kalih diri, Klungkung miwah Jembrana maweweh suang-suang wantah adiri. Inggihan ring Bangli nénten nguningayang pawewehan kasus anyar. Indik pasien séda kauningin maweweh kalih diri, inggih punika saking Tabanan miwah Karangasem. Lianan punika, pawewehan pasien kénak kantun ring sor wilangan kasus harian, inggih punika 13 diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk limang diri, Dénpasar, Tabanan, Klungkung, Gianyar suang-suang petang diri miwah Karangasem wantah adiri. Selanturnyané, Jembrana, Bangli miwah Buléléng nénten nguningayang pawewehan pasien kénak. Indik wilangan kasus aktif wénten 344 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.